Иуӕндӕсӕм майы Хъырымы райдыдта кусын культурӕ ӕмӕ аивады фӕсивӕдон форум «Таврида». Ацы аз йӕ фӕлгӕты кусдзӕн 15 тематикон фӕлтӕры. Ахӕсдзысты суанг фӕндзӕм октябрьмӕ. Форумы ма арӕзт цӕуынц грантытӕ рамбулыны ӕркастытӕ дӕр. Алы архайӕгӕн дӕр дзы фадат ис йе сфӕлдыстадон проект саразынӕн, 500 000 сомӕй 3 милуаны онг рамбулынӕн. Цӕгат Ирыстоны архайджытӕй дӕр дзы иу фесгуыхт, рамбылдта 1 милуан сомы проект Фӕсивӕды ӕмӕ сывӕллӕтты ирон национ хӕдахуыр театрты фестиваль Амыраны рухс саразынӕн. Бӕлвырддӕр ацы проекты ӕмӕ форумы тыххӕй аныхас кӕныны тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Тавридӕйы уӕлахиздзау Цыбырты Хетӕджы. Дӕ изӕр хорз, Хетӕг! Изӕры хорзӕх уӕд! Арфӕ дын кӕнӕм фыццаджыдӕр грант кӕй рамбылдтай, уый фӕдыл. Бузныг, бузныг. Мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, науӕй балмӕ бахаудтӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй поездӕй рахызтӕ ӕмӕ ныридӕгӕн мах студийы ӕрбалӕууыдтӕ, хӕдзары дӕр нӕма уыдтӕ, афтӕмӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дӕм кӕсынц ныридӕгӕн. О, кӕсынц мӕм телевизорӕй. Хорз, дӕ радзур ма нын форумы тыххӕй, куыд арӕзт ӕрцыд, чи дзы бацархайдта? Ацы форум ацы форумы тыххӕй базыдтон комитеты хъуыддӕгты фӕдыл фӕсивӕды комитеты фӕсивӕды комитеты хъуыддӕгты фӕдыл фӕрцы. Тынг ӕм бацархайдтам, фӕстагмӕ хъуыды кодтон, ацӕуон, ма ацӕуон, чи дзы уыдзӕнис, куыд архайдзыстӕм. Ӕрмӕстдӕр ардыгӕй ацыдыстӕм дыууӕ адӕймагӕй. Уый уӕ сменӕйы, нӕ? О, нӕ сменӕйы. Цавӕр сменӕ дын уыд, уый дӕр ма мӕнӕ нӕ телеуынадмӕ Нӕ сменӕ хуындис год театра. Театразы, театразимӕ баст уыд? О, театразимӕ баст уыд. Уӕдӕ ма нын дӕ проекты кой дӕр ракӕ, цавӕр проект дзы бавдыстай? Ацы проект арӕзт цӕуы Цӕгат Ирыстоны уже Цӕгат Ирыстоны ӕртыккаг хатт. Ацы аз ацыди ӕртыккаг хатт ӕмӕ дзы архайӕм, цӕмӕй фӕсивӕд ӕмхицдӕр уой культурӕйыл, театрыл, цӕмӕй ирон, ирон ӕвзаг сӕ сӕрмӕ хӕссой, цӕмӕй иронау дзурой. Йӕ сӕйрагдӕр, йӕ сӕйрагдӕр дзы хъуыды ацы проектӕн у уый, ӕмӕ Фестивалы архайынц ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзаг. Ирон ӕвзагыл цы бацӕттӕ кодтой, уыцы спектакльтӕ ӕвдисынц ӕрмӕстдӕр. Цӕмӕй йӕ нӕ телеуынадмӕкӕсджытӕ дӕр ӕмбарой, кой кӕнӕм фестиваль Амыраны рухсы кой. Нӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ныридӕгӕн йӕхицӕн ном скодта нӕ республикӕйы, фӕархайынц дзы хӕдахуыр театры къордтӕ. Ого, раст стут. Уӕдӕ ма, куыд загътай, Цӕгат Ирыстонӕй уыцы сменӕйы бирӕ нӕ уыдыстут. Уыдон та цавӕр проекттӕ бавдыстой? Хъыгагӕн, ӕз дӕр ӕрмӕстдӕр иунӕг уыдтӕн, кӕцы ацыдис проектимӕ ӕмӕ бацархайдтам, ӕххуыс мын кодтой. Стыр бузныг комитеты хъуыддӕгты фӕдыл хицауадӕн, стыр бузныг Амраны къордӕн, кӕцытӕ мӕ Барӕвдз кодтой, да, барӕвдз кодтой. Ӕмӕ куыд зӕгъӕн ис, кӕм ӕрцыд ацы ахӕм хъӕппӕрис Амыраны рухс форумы бавдисын? Мах Амраны къорды хъуыды кодтам, куыдӕй ис ног, ног къӕпхӕнмӕ раивӕн, хъуыды кодтам, цы ногдзинӕдтӕ дзы саразӕм. Ӕмӕ афтӕмӕй сарӕзтам ацы проект, кӕцыйы ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзынӕн нӕ, кӕцыйы ныр, ныр иннӕ аз архайдзӕнис ӕрмӕст Цӕгат Ирыстон нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстон дӕр. Ахӕм ногдзинӕдтӕ йӕм бахастат нӕ фестивальмӕ, Амыраны рухсмӕ. Ӕмӕ уӕдӕ проект ныффыссыны тыххӕй дӕр дын фӕсивӕды фӕдыл фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет баххуыс кодта ӕви куыд уыд хабар? Проект ныффыссыныл мын баххуыс кодтой фӕсивӕдон къорд Амран. Дзамболат Сидахъаты тынг, тынг бакуыстам проектыл, хъуыды кодтам, цы ивддзинӕдтӕ дзы ис, цы, цы куыд цӕудзӕнис йӕ, йӕ защитӕтӕ ӕмӕ афтӕмӕй бацӕттӕ кодтам. Ӕмӕ ӕр мӕнӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр дзы архайджытӕ уыдзӕн Амыраны рухсы фестивалы. Уымӕй уӕлдай ма дзы исты ногдзинад бахӕсдзыстут Ног азы фестивальмӕ? Чи зоны дзы фӕзына ног номинацитӕ. Нырма архайӕм. Архайӕм йӕ положенийыл, цы ногдзинӕдтӕ дзы уыдзӕнис, нырма йыл кусӕм. Ӕмӕ уӕ проект бӕлвырддӕрӕй кӕд аразинаг стут, стӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ цӕуыл бахардз кӕндзыстут? Ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахардз уыдзысты, цӕмӕй Хуссар Ирыстонӕй нӕм читӕ рцӕуа, уыдон цӕмӕй цӕрой гостиницӕйы, цӕмӕй сын хӕрын кӕнӕм, бахардз уыдзысты йӕ бацӕттӕ кӕныныл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр бирӕ фӕрӕзтӕ дзы хъӕуы, цӕмӕй йӕ скӕнай. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уӕлахиздзаутӕн дзы исты лӕвӕрттӕ дӕр бацӕттӕ кӕндзыстут? О, кӕй зӕгъын хъӕуы, сбӕлвырд дзы кӕндзыстӕм кад гӕххӕттӕй, алыхуызон лӕвӕрттӕй, уыдзысты дзы кубоктӕ дӕр, кӕцытӕ сараздзыстӕм. Театры аз дӕр у ӕмӕ нӕ республикӕйы дӕр бирӕ цыдӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц уый фӕдыл. Амраны рухс дӕр фестиваль йӕхӕдӕг рӕзы. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ма фӕнд кӕнут ӕндӕр исты грантытӕм дӕр ӕй куыд проект, афтӕ бадӕттын? Хъуыдытӕ нӕм бирӕ ис, фӕлӕ бӕлвырд мӕ бон ницы у зӕгъын, уымӕн ӕмӕ нырма сӕ хъӕр кӕныс, ӕвӕццӕгӕн. Нырма афтӕ бынтон хъӕргӕнӕн нӕй. Уӕдӕ ма нын ахӕм фарстайӕн дӕр дзуапп ратт. Ды дӕхӕдӕг, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ театрмӕ дӕр исты бар дарыс, кӕд ӕмӕ дӕ Амраны къорд дӕу равзӕрстой сӕ проект бавдисынӕн? О, театрмӕ бар дарын, архайын Амраны къордимӕ, артист. Сценӕмӕ рацӕуыс дӕхӕдӕг дӕр, нӕ? О. Уыцы куысты тыххӕй дӕр ма нын цыбырӕй радзур. Бӕлвырддӕрӕй Цавӕр спектакльты архайыс? Мӕнӕ вот цӕуыны фӕд куы скодтон, йӕ уый размӕ нӕм уыдис спектакль «Сызгъӕринты сакъадах». Йӕ уыцы бон ахъазыдыстӕм ӕмӕ мын йӕ уыцы бон загътой, райсом цӕуыс Хъырыммӕ, ахӕм-ахӕм форуммӕ, зӕгъгӕ. Хъазыдтӕн дзы Джим Хокинсы роль, Роберт Стивенсоны роман. Фыццаг хатт уыдтӕ, куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй, нӕ Тавридӕйы? Тавридӕй, о. Ӕмӕ проект бахъахъхъӕнын зын уыд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фарстатӕ дӕр дӕм лӕвӕрдтаиккой. Проект бахъахъхъӕнын уыдис ӕнцон, уымӕн ӕмӕ нӕм уый размӕ дыууӕ боны уыдис консультацитӕ. Эксперттӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ нын дзырдтой, кӕм цы баивын хъӕуы, куыд ӕй фӕивын хъӕуы, цӕмӕй ӕнцондӕр уа. Дӕттой нын цыдӕр цыдӕр фӕрӕзтӕ нын дӕттой, цӕмӕй нын баххуыс кӕной. Ӕртӕ минуты нын радтой, цӕмӕй цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ проекттӕ. Презентаци скӕнат? О, презентаци скӕнӕм. Ӕмӕ уыцы ӕртӕ минутмӕ бацӕттӕ кодтон мӕхи. Ӕмӕ уӕдӕ ма фӕстаг фарста ахӕм, цӕмӕй йӕ театрмӕ ӕмхиц чи у, уыдон дӕр ӕмбарой, стӕй фидӕн азы фестивалы Амыраны рухсы бацархайын кӕй фӕнды, уыдон дӕр ӕй зоной, кӕд ӕй аразинаг стут? Ацы фестиваль цӕудзӕни мартъийы. Сӕйрагдӕр мӕ бон нӕу зӕгъын йӕ числотӕ кӕцы, о, йӕ бонтӕ, фӕлӕ цӕудзӕнис мартъийы. Ӕмӕ дзы бацархайыны фадат ис? Алкӕмӕн дӕр. Хӕдахуыр театрты къордтӕ. Хӕдахуыр театры къордтӕ, о. Хорз уӕдӕ, уӕд нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ ӕнтыстджынӕй кӕй рауайдзӕн фестиваль 2002 азы, стӕй азӕй-азмӕ кӕй рӕздзӕн ӕмӕ гранттӕ ноджы фылдӕр кӕй ӕмбулдзыстут. Хуыцауы зӕгъӕд, бузныг. Бузныг дын дӕуӕн, Хетӕг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уадзӕм дӕ ныр дӕ хӕдзармӕ, ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсынц.